আমাৰ এই বুলি ক'বলৈ লৈছে। কাৰ্বি আংলঙে আমাৰ এই বুলি ক'বলৈ লৈছে। মই বিশেষখিনি কথা বেছি বহলাই নকওঁ আজিৰ সমাজত। গতিকে সময় সুবিধাও আহি আছে, আপোনালোকৰ মাজত লগ পাবৰ মাজত পাইছে, টিভি মিডিয়াত পাইছে। গতিকে তেনেকুৱা প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ছিক্স শ্বিডিউলৰ মৰ্যাদা যি ধৰণে নিষেধ কৰিবলৈ বিচাৰিছে, Laso arni, Hemprek alam lapen Inglong aso mate tribal atum aphan keraikom aphuthak. Lahei Hemprek lapen Inglong aso atum aphan kerai. Lahei one of the kaningje hai, latum aphan si jasemet pintu. Si non Karbi Anglong along theklonglo, BJP, Congress pen kechenglo, dak Karbi Anglong along party kedo-an atum Hemprek alam ningjepo, ajeng alam ningjepo, kaprek kaprek alam ningje piji sita, dak Karbi Anglong ke lake Inglong aso atum alongri apot, Inglong aso atum aphansi dak raikom nangji pu alam abang ke lake ningje. Lasi non nangkeleji atilik ahut Karbi Anglong arat jasemet Karbi pen kechingbom Inglong akhei kedo-an kamatha nangji abangke, hala Bongali, Bihari lapen KJ, KK atum kachingrum-tang. BJP, Congress along kechingrum hum pen tangte bengdet si KJ, KK atum kedo. Lasi haladak si Karbi arat atum ta Inglong aso atum haladak si chingrumdun lang ma. Pini APHLC asong ke Karbi akhei lapen Inglong aso akhei aphan si aning chethe chotlo, lasi la Karbi pen Inglong akhei alongsi vote kachepang chotlo. Ante jongsi bang KJ, KK atum ta ebengdet BJP, Congress along vote hip pulo tangte, ilitum ta APHLC along vote hip na ebengdet. Oh, dah itu. Tapi lagi langsung semet joining a program kali na apotsi dak ke pini itum aphai en pon ekta dak Vinod Bahini song along dak kedung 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 itum dak paham paham pon mana, participate ke joining program kali na apotsi dak ke aphai ong itum dak ke deng pon dak. Lapen non kan BJP asong teman, BJP asong teman. Oh, kipuji alam bang lain lo, BJP asong pen election lo pulo tangte asitin asong, asitin a-party pen ta candidate kedo po hai. Oi, kita hala asitin a-party pen ta ingtang muchot lapen Karbi Anglong aphuthak nangcheran pin chotji pu abang pu abangsi pajapin nangji ma. Kita party langdamlo pulo tangte BJP lapen APHLC kechedan. Sita non theklong abangke BJP pen a-candidate Amarsing Tisso ke hai ke lake nelitum theklong abangke improve po, lapen nangchedan haiji lason arje abang nelitum abangke theklong lo. Hala pen alangli non hejong election tebok herlo jo. Election tebok herlo, chiklo ejon herlo, ada sita la chiklo ejon angbong anta Karbi Anglong arat aphan chobai tekang detlang mati. Phelangpi along rat athengno kachechak tekang. Pherepo chiklo mate March achiklo throksi arni. Throksi arni abangke Sarthe Phangcho alongle along pen Johnny Don Thoma Bihari atum aphan ke tarlepo mate eviction klempo pusi chak tekang lo lake. Rat arju rong. Seta throksi arni ke eviction ta ave, kathate ta klemdetlo, rat aphan chongthui chobai detlo. Lasi la chiklo ejon angbong ana chobai tekang theklang pulo tangte mo anghoi along ingni lun ke lake, ilitum aphan ke lake nangchongthui thangyang ko lake. Lasi lapuson a-candidate aphan abangke pini Karbi Anglong arat ke vote kejokji ke lake sungkrung ko. Lasi choningrilo Karbi Anglong arat det do-an aphan sita pini Karbi akhei atum, Inglong aso akhei atum konatsi kachingrum ma, hala dak ilitum ebengdet chingrum hum nang. Hala BJP Congress along ke bang Bongali dolo ti lake. Bongali Bihari ke chike dolo. Hala dak ke chipe-ongdun nanglo tang tang dak ke. Dak ebengdet si dolo. Lasi ilitum ta dak APHLC along Karbi akhei Inglong aso akhei kedo-an ebengdet lo ti na chipe hai dak. Choningri si Karbi Anglong arat. GR alongle along eviction klemji alam ke lake ingkoi arni kedamtang arni chingvailo, chekroi de chekroilo, lapen hala aphan abangke isi apor nangji, Karbi aphan lake, katu lake chedong sar. Alu kapangrum pen kechenglok, hala katharli ahut raikom tangki atum hala pangrum pen kechenglok, apor apor sing apor lake, la kaju thek ko itu kan thek lo. Seta Sarthe Phangcho alongle along abangke lake dak Bihari atum doni don thom atum kerai thik det lake ningkan thomkep sose do. Dak ARO office ha Dongkamukam circle along pen ta Sarthe Phangcho case seta along chepahai helo. Hamren a-court pen ta case chepahai helo. Lapen anparta ako Guwahati High Court along ta chepahai helo. Order bidang lahelo, Karbi Anglong arlo alongle ke Karbi Anglong Autonomous Council atum achiperai atengsi longle bilang ke pepot lasi chekroi nangkok pulo. Ante pini pi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum la Sarthe Phangcho aphan pi apotsi longle pije thedetlo ante. Lake chobaidetlo kente. Lapen Amarsing Tisso akhai alangli methang si ningje theklo kente. Phere po chiklo, masi chiklo, throksi arni ke pi apot klem det ke. Rat aphan chobaidet. Lasi lapuson a-candidate aphan ke ilitum si hor pidun thurong, chetudun rong, chedondun rong pulo tangte rat aphan chongthuidet seta nelitum ke chekroidun apot si mate lake. Rat aphan chongthuidet na vote pilang pulo tangte. Lasi la vote ke nang bang nangpo, APHLC aphan joksi pahai nangpo. Lapen Karbi Anglong arat ke APHLC aphan jakong along pangni pun ke chomat pin lang. Lasi chomatha. BJP chomatlo, Congress chomatlo, ASDC chomatlo, lapen kaprek kaprek party chomat thailo. Anta akesung jokje lang ke jo. Akesung jokje lang. Lasi APHLC asong aphan ta chomat tha, chomat tha. Jakong along pangni lun tha. Laso si itum mimai itum atum jong nangpo. Seta jakong along pangni vek nanglang ke chomat aphan meme. Lasi jakong along APHLC asong aphan pangni lun tha. Lahelo chini biji bang. Si Karbi Anglong arat atum apor pilo, alangtum aphan avarsai pilo seta Karbi Anglong akar-i akemang aphuthak ke alangtum papleng un-edetlo. Papleng un-edetlo apor damjuilo. Apor damjui si alangtum MP, MLA lapen MAC an suri throk pen langsung pen non ke suri krethrok an non kedam. Lasi Karbi Anglong arat ke kroidetlo. Lasi apor langsung tuklo. Lasi APHLC asong ke jakong along ke lekang ni kali posi di ke lam ta boi dulu elo. Kelang itu kan abang ke APHLC kekroi arat atum ini ke APHLC asong aphan ta itum kadokave apor pilo ke. Seta Karbi Anglong arat aphan ke, ko-an mati klem un-edetlo seta klemlo isi ya. Hala ta lo chungu chok. Seta non ke arat apor kedamjuilo. Lasi APHLC aphan kekroi arat aphan ke gitu ko. Arat do-an sitame non APHLC aphan ta batai isi ke apor ke apel. Aphan vote pithap. APHLC along ke arat aphan ta thang sosa mosa. Pi asong ke Karbi Anglong arat aphan keheno chot kali lake India adang pi aphan masi lake isi ake. Keheno lake. India ke isi secular country pusi pulo, secular pulang dak ke jong ta dhormo amen pen dak ke chedeng cheplak longle, chiputhak longle, chetengkheng longle pusi dak ke ya aron lo. Seta pini BJP asong atum Karbi India adang pi dhormo alam pen cheplak, chetengkheng adopiklo. Kedamtang sitame BJP asong kachari lapu-an lo ho, dictator, dictator pulotangte nangli ning kehang pen pen to dam longle. Ari nangkok dong nangkok het. Jail nang pen chok. Lapuson si kachari. Lasi kedamtang ta Ram Mandir kangpu pu amen pen kopilo India adang pi jok ta ok longle. Lasi halaso kangpu arni komat ok chongtung te pulotangte lake hala methang jongjung aning kehanglo. Seta nangli pen neli ok chongtung pulotangte lake ning kehanglo mati. Seta lapu kali. Nangli matha ha ehem amehip, ehem apuli along ata nangkejokdun dunlo pulotangte pisi dolang. Ehem apuli along nangkejokdun dunlo. Nangli hem along ok tu nangli matu nangli ma, churu han si tu nangli ma, bobo han si tu nangli ma, anta non ke BJP asong si non ke nangphan ko pulotangte ko pulotangte lake. Jutkoklo lake. Jongsi ok han jongsi tu nangli itum ani bang chelong tu la. Isi lam tu la. Lason si pini BJP asong ke lapu si. Lasi India Constitution kelar, kelar pon. Latum ha abang ke netum si tum rum tum rarai po, India det pi angkang do-an rat po netum kopima kaningje, kopima kephan lasi nangkoi do pen nangji. Long pen kiri pu kejok long pen long. Lason mati, alanglitum ta nangji lake nelitum kopima kangpo, nelitum kopima kaningje lasi kroidet nangji. Lasi hal lahelo.